Si alguna vez has volado de Europa a Estados Unidos, probablemente despegaste a media mañana y aterrizaste por la tarde, con el sol todavía brillando por la ventanilla en gran parte del trayecto. Y si alguna vez has hecho el vuelo contrario, de vuelta hacia Europa, casi seguro que despegaste ya de noche e intentaste dormir unas horas incómodas antes de aterrizar con el amanecer asomando por la ventanilla. Eso no es casualidad. Y tampoco es, como mucha gente asume, que los aviones eviten volar de día por algún motivo técnico o de seguridad. La explicación real tiene mucho menos que ver con el sol, y mucho más con los usos horarios, el ruido en los aeropuertos y cómo las aerolíneas exprimen al máximo cada avión de su flota. Vamos a desmontarlo del todo, punto por punto. Empecemos por aclarar algo que el propio título de este vídeo podría llevar a confusión. Los aviones sí cruzan el Atlántico de día. De hecho, la mitad de todos los vuelos transatlánticos vuelan completamente a la luz del sol. Lo que ocurre es que esa mitad va casi siempre en una sola dirección, de Europa hacia América. Y la otra mitad, la que va de América hacia Europa, vuela casi siempre de noche. El misterio no es que los aviones eviten el día, es que cada dirección del mismo océano tiene un patrón horario completamente distinto. Y casi nadie se para a pensar por qué. La primera pieza del rompecabezas es, simplemente, geografía y matemática de usos horarios. Europa está, dependiendo del punto exacto, entre 5 y 9 horas por delante de la costa este de Estados Unidos. Un vuelo típico entre Londres y Nueva York dura unas 8 horas. Si sales de Londres a las 10 de la mañana, hora local, y vuelas 8 horas, en términos de reloj de a bordo, aterrizarías a las 6 de la tarde. Pero Nueva York está 5 horas por detrás de Londres, así que, en hora local de Nueva York, aterrizas a la 1 de la tarde. Has volado durante toda la mañana y buena parte de la tarde, con luz de sol prácticamente todo el trayecto. Y aún así, llegas a un destino donde el reloj marca que apenas ha pasado el mediodía. Hay una excepción histórica a todo este patrón que merece mención aparte, porque confirma la regla precisamente por ser tan distinta. El Concorde, el avión supersónico, volaba tan rápido, a más del doble de la velocidad del sonido, que cruzaba el Atlántico en poco más de 3 horas, en vez de las 7 u 8 habituales. Eso le permitía hacer algo que ningún otro avión comercial podía plantearse: completar un vuelo de ida y vuelta entre Londres o París y Nueva York en el mismo día, con margen de sobra, sin necesidad de encajar dentro del patrón nocturno que estamos explicando. De hecho, gracias a la diferencia horaria, algunos vuelos del Concorde hacia Nueva York llegaban, en términos de reloj local, antes de la hora a la que habían despegado de Europa. Cuando la velocidad del avión es tan extrema que borra por completo el problema del uso horario, todo el razonamiento que acabamos de explicar deja de aplicar. Es la excepción que, precisamente por ser tan rara, demuestra lo sólida que es la regla en el resto de la aviación comercial. Ese mismo cálculo, hecho al revés, es lo que convierte al vuelo de vuelta en un vuelo nocturno casi por definición. Si sales de Nueva York a las 8 de la tarde, hora local, y vuelas 7 horas hacia Londres, en reloj de a bordo, aterrizarías a las 3 de la madrugada. Pero Londres está 5 horas por delante. En hora local de Londres, aterrizas a las 8 de la mañana. Has volado toda la noche, sí, pero has aterrizado justo a tiempo para el desayuno, con el aeropuerto de destino despertando a su ritmo normal de mañana. Esto no es una coincidencia que las aerolíneas descubrieron por accidente. Es de hecho el resultado de una optimización deliberada y muy estudiada, que combina varios factores distintos a la vez. El primero de esos factores es el pasajero de negocios, el segmento de mercado más rentable de cualquier ruta transatlántica, con diferencia sobre el turista medio. Un ejecutivo que vuela de Nueva York a Londres para una reunión quiere, casi siempre, aprovechar el vuelo para dormir y llegar a primera hora de la mañana con tiempo de sobra para una ducha en el hotel y estar listo para trabajar ese mismo día, sin perder una jornada completa solo en desplazamiento. Un vuelo nocturno, el llamado Red Eye, en la jerga de la industria, por el aspecto cansado con el que suelen llegar los pasajeros, cumple exactamente esa necesidad. Duermes durante el vuelo
y llegas con el día entero por delante en tu destino. En el sentido contrario, de Londres a Nueva York, ese mismo ejecutivo prefiere volar de día. Sale por la mañana desde Europa, aterriza a primera hora de la tarde en Estados Unidos gracias a la diferencia horaria, y todavía tiene margen para instalarse en el hotel, adaptarse un poco al cambio y estar operativo al día siguiente sin haber sacrificado una noche entera de sueño real en una cama. Volar de noche en ese sentido, en cambio, significaría aterrizar de madrugada en Estados Unidos, con el cuerpo todavía en horario europeo y sin ningún beneficio real respecto a volar de día. El segundo factor, menos conocido que el anterior, pero igual de importante para las aerolíneas, tiene que ver con el ruido y con las normas de operación de muchos aeropuertos europeos. Buena parte de los grandes aeropuertos de Europa Occidental, especialmente los que están cerca de zonas residenciales densamente pobladas, tienen restricciones muy estrictas sobre vuelos nocturnos, franjas horarias, normalmente entre medianoche y las 6 de la mañana, en las que los despegues y aterrizajes están limitados o directamente prohibidos, precisamente para no molestar a los vecinos con el ruido de los motores durante la noche. El aeropuerto de Frankfurt, uno de los grandes centros de conexión transatlántica de Europa, mantiene un cierre nocturno prácticamente total entre las 11 de la noche y las 5 de la madrugada, con excepciones muy limitadas. Heathrow, en Londres, aplica restricciones parecidas sobre el número de movimientos permitidos en las horas centrales de la noche. Estas normas no son un capricho burocrático. En muchos casos llevan décadas vigentes, fruto de acuerdos negociados entre las autoridades aeroportuarias y los ayuntamientos de las zonas afectadas, y las aerolíneas que las incumplen se enfrentan a sanciones económicas serias. Un vuelo que saliera de Nueva York más tarde de lo habitual, y que por tanto aterrizara en Europa ya bien entrada la noche, correría el riesgo real de no poder aterrizar a tiempo, o de tener que esperar en el aire, o incluso de tener que desviarse a otro aeropuerto alternativo con el coste y la complicación logística que eso supone tanto para la aerolínea como para los pasajeros afectados. Programar el vuelo para que aterrice justo al amanecer, cuando esas restricciones nocturnas ya han terminado, es la forma más segura de evitar ese problema por completo y de garantizar que el avión pueda aterrizar sin depender de ningún margen de improvisación de última hora. Hay además un grupo de vuelos transatlánticos que no sigue este patrón en absoluto y que confirma que todo lo anterior es una decisión puramente comercial, no una limitación técnica del propio avión, los vuelos de carga. Un avión cargado exclusivamente de mercancía, sin pasajeros a bordo, puede despegar y aterrizar a cualquier hora del día o de la noche según convenga puramente a la logística de la carga, sin tener que preocuparse por el descanso de ningún pasajero, ni por el horario de check-in de ningún hotel de destino. Es la prueba más clara de que el patrón horario del que hablamos en este video no tiene nada que ver con el avión en sí, ni con el propio océano que sobrevuela. Tiene que ver exclusivamente con las personas que van sentadas dentro. El tercer factor es, quizás, el más importante desde el punto de vista puramente económico de la aerolínea, la utilización del propio avión. Un avión de fuselaje ancho, de los que se usan para cruzar el Atlántico, cuesta cientos de millones de dólares, y solo genera dinero de verdad cuando está en el aire con pasajeros pagando billete, no cuando está aparcado en una puerta de embarque sin hacer nada. Las aerolíneas, por eso, intentan que cada avión esté volando el máximo número de horas posible cada día, encadenando rutas de la forma más eficiente que puedan diseñar. El patrón de día hacia América, de noche hacia Europa, permite exactamente eso. Un mismo avión puede salir de Londres por la mañana, aterrizar en Nueva York a primera hora de la tarde, pasar unas horas en tierra mientras se limpia y se prepara para el vuelo de vuelta, y despegar esa misma noche de regreso a Londres, aterrizando de nuevo a la mañana siguiente. En apenas 24 horas, ese avión ha completado un ciclo completo de ida y vuelta, sin apenas tiempo muerto en tierra. Si en cambio los vuelos estuvieran repartidos de forma aleatoria a cualquier hora del día, sería mucho más difícil encajar ese ciclo de forma tan ajustada, y el avión pasaría más horas parado sin generar ingresos.
Este mismo patrón horario también encaja, de forma bastante conveniente, con la normativa internacional que regula cuántas horas puede trabajar seguidas una tripulación antes de necesitar un descanso obligatorio. Los pilotos y el personal de cabina tienen límites estrictos de horas de servicio, y las aerolíneas necesitan planificar con precisión en qué aeropuerto va a descansar cada tripulación completa antes de operar el siguiente vuelo. Un vuelo nocturno hacia Europa, que aterriza por la mañana, le da a la tripulación un día entero de descanso legal antes de tener que operar de nuevo, encajando de forma natural con los ciclos de sueño y descanso que la normativa exige, en vez de dejarlos con un descanso a mitad de tarde que resultaría mucho menos aprovechable en términos de sueño real. Hay un cuarto factor, más técnico, que también entra en juego, aunque tiene un peso menor que los tres anteriores: la gestión del tráfico aéreo sobre el propio Océano Atlántico. A diferencia de volar sobre tierra, donde existen radares que cubren prácticamente todo el espacio aéreo en tiempo real, buena parte del Océano Atlántico Norte, sobre todo en su tramo central, todavía depende en gran medida de comunicaciones por radio y de procedimientos de separación más conservadores entre aviones, precisamente por la falta histórica de cobertura de radar directa en pleno océano. Para gestionar ese tráfico de forma ordenada, el Control Aéreo Internacional organiza el espacio en un sistema de rutas llamado NatTracks, en español algo así como Rutas del Atlántico Norte, que cambian cada día según la dirección y la fuerza del viento a esa altitud, y que se diseñan en dos bloques horarios diferenciados. Uno pensado principalmente para el tráfico que cruza hacia el oeste y otro para el tráfico que cruza hacia el este, minimizando así el riesgo de que aviones en direcciones opuestas se crucen por la misma zona de espacio aéreo al mismo tiempo. Ese sistema, aunque no es la causa principal del patrón horario que ves en la práctica, sí que refuerza y facilita la misma separación horaria que ya generan los tres factores anteriores. Hay además un beneficio añadido, casi como efecto colateral de todo lo anterior, relacionado con el viento. A esa altitud de crucero, sobre el Atlántico Norte, existe una corriente de aire muy potente llamada corriente en chorro, que sopla de forma bastante constante de oeste a este. Un avión que vuela de América hacia Europa aprovecha esa corriente a favor, ganando velocidad efectiva sobre el suelo y ahorrando tiempo y combustible. Un avión que vuela de Europa hacia América, en cambio, vuela en contra de esa misma corriente, lo que alarga el tiempo real de vuelo de forma notable, a veces en más de una hora respecto al trayecto de vuelta. Esa diferencia real de duración según la dirección encaja, además, casi a la perfección con el propio patrón horario que ya hemos explicado. El vuelo más largo, hacia América, sale de día y con margen de sobra. El vuelo más corto, hacia Europa, se ajusta con más margen todavía dentro de una noche completa de sueño para el pasajero. Este patrón no es teórico, se puede comprobar en cualquier buscador de vuelos ahora mismo. Un vuelo típico de British Airways entre Londres y Nueva York sale de Heathrow a media mañana y aterrizará en JFK por la tarde, hora local. El vuelo de vuelta de esa misma ruta, operado muchas veces por el mismo avión unas horas después, despega de Nueva York ya avanzada la tarde o al anochecer y aterriza en Londres a primera hora de la mañana siguiente. Prácticamente cualquier aerolínea que opere esta ruta transatlántica clásica, ya sea Iberia entre Madrid y Miami o Lufthansa entre Frankfurt y Chicago, repite el mismo patrón horario con muy pocas variaciones, precisamente porque los cuatro factores que hemos explicado aplican por igual a casi cualquier pareja de ciudades a ambos lados del océano. Podrías preguntarte, llegados a este punto, ¿por qué las aerolíneas no hacen simplemente lo contrario? Volar de noche también hacia América y de día hacia Europa. La respuesta es que, si lo intentaran, estarían nadando contra los cuatro factores a la vez, no solo contra uno. Un vuelo nocturno hacia América llegaría de madrugada
hora local, a un aeropuerto sin apenas actividad ni transporte público disponible para los pasajeros, y un vuelo diurno hacia Europa, aprovechando la corriente en chorro más el uso horario a favor, aterrizaría en plena noche europea, chocando de lleno con las restricciones de ruido nocturno que ya hemos explicado. El patrón que existe hoy no es la única opción matemáticamente posible, pero sí es, con diferencia, la que menos fricciones genera para las tres partes implicadas: el pasajero, el aeropuerto y la propia aerolínea. Así que, la próxima vez que reserves un vuelo transatlántico y te fijes en que el horario de ida no se parece en nada al horario de vuelta, ya sabes que no es aleatorio, ni una casualidad de la aerolínea. Es la combinación exacta de 4 factores trabajando juntos: la diferencia de usos horarios jugando a favor en una dirección y en contra en la otra, las restricciones de ruido nocturno de los aeropuertos europeos, la necesidad de las aerolíneas de mantener cada avión volando el máximo tiempo posible sin parones innecesarios en tierra y, como beneficio añadido, la propia corriente en chorro empujando en una dirección y frenando en la contraria. Ningún avión evita el día por miedo, ni por ningún motivo técnico relacionado con la seguridad del vuelo en sí. Simplemente, la industria entera ha aprendido, con décadas de datos reales de ocupación y de rentabilidad, cuál es la hora exacta de salida que hace que todo el sistema completo encaje mejor: el pasajero, el aeropuerto y el propio avión. Todo este conocimiento tiene, además, una aplicación práctica muy directa la próxima vez que planees un viaje transatlántico. Si prefieres llegar descansado y aprovechar el día completo en tu destino, busca activamente el vuelo nocturno hacia Europa y resérvalo con antelación suficiente para conseguir un buen asiento donde poder dormir de verdad. Y si lo que prefieres es evitar precisamente esa noche incómoda a bordo, aunque eso signifique perder parte del primer día en tu destino por el jet lag, el vuelo diurno hacia América suele ser la opción más cómoda para el propio cuerpo, aunque en la práctica casi nunca vas a tener alternativa real de horario en ese sentido, precisamente por todo lo que acabas de aprender en este video. Si te ha sorprendido alguno de estos motivos, cuéntamelo en los comentarios y dime si alguna vez te habías dado cuenta tú mismo de esta diferencia de horarios en tus propios vuelos. Y si te gusta este tipo de explicaciones sobre cómo funciona realmente la aviación por dentro, ya sabes lo que toca: suscríbete, porque quedan muchas más curiosidades como esta por desmontar.